D pʋʋs n be ne pagb la rap sẽn le rɩk télévision 3 TV wẽn-kat kãnga n re d pʋʋsi la fãa gilli ne sɩd kɩsengo d sẽn na n le rɩk kibɛ sẽn be d nug ne moore rũndã tɩ ne wã tɩ d pʋɩ ne taaba yaa tɩ deng sɩng ne sũ-sãamsã n koeese tɩ soda 35 wã sẽn maan kaalem gas ginn wẽedẽ wã bĩm-bĩngã kiuugrã sẽn 15 sẽn looge b gãensã ne gong yaadẽ wã sẽn zemse ne sibrã raare zĩ-likrã kiuugã rasmã ne yʋʋm 314 pʋgẽ la n nan da Burkina Faso tẽngã taoor soaba a capitaine Ibrahim Traoré pʋʋsa nin-bãmba rãmbã nan tɩ b yaagba b yaoolem gãag wã kãsem gule la mizana neb sẽn tall raood la ninga wã b kell n dɩka sã ne sodaasã waoogd kũuni n na n kõ ned fãa nanda tɩ b yãaga a yaoolem gãagã tʋmd n taaga Maxime Jean Eude bãmba ra sẽn maan kaseto ne Béranger Zãmbengo bɩ d bãgs yɩ to-to. Yɩ sibra octobre kiu rasmã ne yʋʋm 314 la b tõog n yãage sodaas nins sẽn maan b kaalem gas kẽnde b yaool n gãagẽ wã sẽn yaa gong n yaadẽ wã nin-kãens rãmbã sẽn dagenda yãagd rɩt d ses tɩ b na yɩl n tõog n talle tɩ kẽng Djibo wã tɩ boko yɩ sabab n kɩt tɩ sora zugu gas kẽnde bugum wa tog n pak beende tɩ nin-kãensã na n maan kaalmã sẽn wa n tog n ta gong n yaada botonda sẽn maana ne kaseto yaa tɩ b yiisa korãm ninsã fãa gill kɛpɛ sẽn dagenda be yaada pʋse n denge tɩ b na n tõoge n soalgba yaa wĩntoogã wakat a yiibã sẽn wa tog n wẽ lomre la b tall nin-kãensã botonde n na n kẽng b yaoolem gãag zĩiga b ba-rãmba rogdba zo-rãmba leb n paas ne pɛt n taase zĩnda badaare sũ-sãangã sẽn sɩl y kẽengõ wʋsg noorã fãa gill kɛpɛ sẽn kote yaa t'a buudrã le yɩlme d sã n na n maan kʋmgo tɩ sodaas bãmb 15 yaa b sẽn wa n tɩ tall b kũ-rãmba tɩ na n ta gong n yaada botonda a capitaine Ibrahim Traoré a bãmb yãnsa beende n na n maan doaga n kõ nin-bãmba botonde la b leb n le pẽgba b sẽn kẽes b toog sodaarã pʋgẽ wã ne le n tõog n zab n kõ tẽngã sẽn wa n tog yɩɩda nin-wẽnsã zabrã yĩnga d sã n na leb n le tẽ yã tɩ yɩ tẽne septembre kiuurã sẽn 15 yʋʋm 313 botonde la b wa n tog n tall sã n loɛɛm sẽn kõ bãng n sõde n na n kẽng Djibo ne rɩtelse na yɩl n tõog n tog n fãa neb ninsã fãa yel-kɛpɛ sẽn be be tɩ kom-gãag rat n na n kʋba kẽndame sẽn wa n tog n ta gas kẽnde sẽn yaa Soum province pʋgẽ région de Sahel la nin-wẽnsã sẽn wa n tog n yekba tɩ mosiibã na zĩnd boto rel d sã n na n kell n pa ne yellã pʋgẽ wã wilgame tɩ ninsaals yɩɩ bãmb piiga sodaas bãmb 15 n pa yellã pʋgẽ a bãmb 18 n paam sãn pʋgre la sẽn tog n tãag woto neb a tãab n meneme tɩ pa mi b sẽn kẽ zĩig ninga. Burkina Faso ka mikame tɩ yaa neb sõor sẽn nan ta koabg zug 60 la sẽn teeg le bõon sã n leb n paas no-tʋʋm bõon sã n vɩ ne galon tẽmsẽ wã a ne tẽn-kɩremsa koabg zug b taa 15 la zu-bʋko tʋʋmdã pʋgẽ wã b segda zu-loees buud to-toore n zemse ne COVID-19 bãag waoong tɛka n zẽk n tɛg naag ne kogl kaalga tɩ pa yĩm Russie la Ukraine na zabra sẽn yaa sababo tɩ yɛl wʋsg pa kẽn wala sẽn segde yaa yẽnda n wa ne Conseil national de l'économie informelle du Burkina Faso rãmba tɩ b na n zĩndg sõs kãseng arzũma raar zĩnd-likrã kiuug rasmã yopoe wagr kãndre tɩk koe-zug la ninga yɛla buudã to-toore sẽn tõe n koms Burkina Faso laogã na kẽng taoore na taoog n bãng yella võore d na n tɩ kelga Salif ne kẽemã bãmb yaa sulla taoor soaba d kõt la vẽenem a Mamidriana Kamabu gom-tʋkẽ. Yãmb mi tõnd économie informelle agtɛɛr dãmbã ka wɛɛ wakat fãa la b tõe n paam ne pãn-dãmbã n zĩndi mem taab n togs b zu-loeesã ye. Donc yaa ne sũ-noog wʋsgo ne pɛk wʋsgo tɩ tõnd na n pɛg tẽngã taoor dãmba neb sẽn sak n kelg tõndã n na n wa sõs ne tõnd bãmb dãmbã n wilg tõnd no-kẽndr ninga tõnd sẽn tõe n yi tɩ tõnd me togl tõndo bãmba tõnd me zu-loeesã sẽn be zĩis ninsã zĩis ninsã la zĩis ninga kẽnkẽ ne tõndo tõnd me togs bãmba tɩ bãmb me sõs tɩ tõnd me tɩ tɛg Burkina Faso ka tɛgs rãmbã beeme la tɛgs rãmbã ka aplikd ye ag tɛɛdãmbã ka mi tɛgs rãmbã ye. Donc b sã n yaool n ka mi tɛgs rãmbã sã ninga yɛl n na n defãndba la b ka mi ye la b sã n wilgba b me na n bãnga b na n dɩk no-kẽndr ninga tɩ lagem taaba n med ba yirã n yaa Burkina Faso wã wa rũnã rũnã zãmaana ra na tɩ yãmb bãng ye tõnd datame n tʋme tɩ Burkina Faso ka a yɩ tẽnga zãma n zĩeg sẽn tõe n wat n daad wat n toond ka tɩ tõnd transformation rãmba b tõe n transform wa tõnd kooda biisi wa tõnd lamna t'a leba bũmb ka tɩ nebã tõe wa wʋka ka n kẽ zãma zẽesã t'a créer emploi rãmba tɩ tõnd tẽngã ra vɩ ne import export tɩ ned fãa sẽn be ka yaa fo wʋk ligd n tɩg n da tee tẽn-taag n wa rʋʋka rã tɩ tõnd me produit ka neb tõe n wa yit tẽngã to n wa raa teer ka tɩ yãmb mi tõnd na n produit teer ka n tõe intérêt wa Gana Gana rãmbã sã wa ka b na n dɩka sidi wã n da tõnd seefa wã n da teera tõnd tẽngã arzɛka kẽng taoore yaa yɛl-kãng n tõe n yiis tõndo sãagrã sã tõnd tẽngã wʋk tɩ yaa tẽm sẽn wat ka wã tõnd ba yire tõnd ka na n yie. La nam tɩ b teele transformation rãmba ra nam tɩ b teele algo sɩd pastoral rãmba neb ninsã n koodba n maan pisciculture, neb ninsã n tõe n développe économie wã tɩ économie yaa ka tɩ b tɩ yaoor koom n dʋgda, consommons local. Sẽn na tõog n bãng moẽnd la ninsba sẽn yãkd n kẽes tʋbẽ pʋgẽ wã sẽn kẽnd to-to n ree projet bãmb sẽn zoe n tʋɩɩse la sẽn ket tɩ maane ministɛr la ninga sẽn geta weoogã koɔlgo nasaar bugmã koomã leb n paas solgemdã yell ne pak n taaba b zĩnda ne taaba arzũma raare zĩ likrã kiugrã sẽma yopoe wagr kandre n na n ges yɛla sẽn kẽnd to-tondre yaa ministɛrã po-tẽr bĩn kãsema bãmb sẽn na n get tʋʋmã yõgeneg yell n zẽnd sã ne tʋʋmdã taoore tɩ b na n lebg n ges projet rãmb la ninsba bãmb sẽn zoe n tʋm tɩ loogre la sẽn ket tɩ maana bee neng bʋgem. Augustin Kabore bãmb yaa ministɛrã po-tẽr bĩn kãsema yaa yaa sẽn sa wadg gom tʋk wã la b kõt d vẽenem. Sã n yaa wa projet ne programme dãmba zãabã wɛɛngẽ b ninga wala sulli tɩ sul-kãngẽ yaa sababo tɩ tõnd tigim taab wakat buudã fãa n na n gese projet rãmba ne programme dãmba n be ministère dãmba pʋsẽ a no-kẽnerã yaa no-kẽn bʋgo tɩ yãmb mim tɩ sãn ges tõnd tẽngã rũndã rũndã a kɩɩlmã pa wʋsg ye pa zĩisã fãa la tõnd tõe n le kẽnge n tɩg n ning projet rãmba n sõng nin-buiide wala kɩtame tɩ tõnd dag n segd n ta zĩis la ninsba n ning projet rãmba n kõ nin-buiida zĩisã wʋsgo pa le tõe n ta ye nin-buiida me aya yikame n teem zĩisi kɩtame t'a yaa zu-loɛɛ wʋsgo n kõ projet wã ne programme taoor dãmba tɩ yẽ yaa zu-loɛ kẽeng rũndã rũndã wã yiib soab me yaa zu-loɛ kẽenga yaa tɩ tõnd tẽnga gĩnd gĩnda bõndo tãnsoab n sood sã sẽn maanda kɩtame tɩ tõnd zo-rãmb kẽere rag n yãasa b sõngra. Donc yãmb mi tɩ b sã n yaa sõngra n sɛ wa tõnd pãngã boogame tɩ tõnd pa le tõe n kẽng wala wetẽ wã tõnd pa le tõe n kẽng commune dãmb wã n paam le tʋm tʋʋm nins tõnd dag n gãnega sã n wala projet rãmbã ne programme dãmb wã ye ne rẽ fãa koabg pʋgẽ tõnd tõog n maana 75 sã n ne tʋʋm vẽeneg wotone teerẽ wã zug b yib n togsda la sã n ne wala ligdã wɛɛngẽ koabg pʋgẽ n ta pisoog fãa tõnd tõogame n yiis n kẽes tʋʋmdã wɛɛngẽ tɩ tõnd kell n pʋʋsd b sõma la d kell n le kɩ tɩ b modg b menga tɩ ka la décembre sẽn wata sãn le tigim taab n na n gese ayo bɩ d gesame bɩ d mike n bala ayo tɩ tʋʋmdã yaa sõma. Bĩm-bĩngã kiuga rasem pistã wã na n moẽ dɩka wa na n remsa pipi vũka sẽn zĩnd yʋʋm vẽkra kiuga rasem pisi la naasã sẽn looge yaa tagsg la ninga sẽn be lg ne lagm tar sul la ninga sẽn sakde Cercle d'action pour le développement économique et social du Burkina, CADES-BF koɛɛ-koɛɛga bãmb sẽn zĩnd kɩba ket ba taoor arzũma raar zĩ likrã kiuga rasmã yopoe sẽn looge b wilgame tɩ bãmb dɩkda b teelga la pãngã fãa n kõta capitaine Ibrahim Traoré MPSR ba bãmb tara tagsgo tɩ nin-kãngã soaba tõeme sõnge tɩ yɛla fãa gill teem sẽn bɩ lebg wa bãmb tigsga ne kɩba ket ba loogr poore bõe la tõe n garem poe ne yãmba. Ad sã yaa ne Cercle d'action pour le développement économique et social du Burkina Faso, CADES BF koɛɛ-koɛɛga sɛka ne Burkina Faso kɩba ket ba botondra yaa bãmb pipi yiib la botondre n zems bãmb sud la luglug tɛka na n wilg tɩ bãmb dɩkda b teelga n kõt Burkina Faso na paala a Jurmite Nestor Nufe ne tood n taasa pʋʋsda na n moẽ dɩka sẽn zĩnd bĩm-bĩngã kiugrã sẽn pistã wã tɩ bala sã yaa ne bãmba na n moẽ dɩk n gãned wa na n remsa pipi na n moẽ dɩka sẽn zĩnd yʋʋm vẽkrã kiugrã sẽn pisi la naasã sẽn looge sã yaa ne CADES BF taoor soaba bãmb kell n kẽnga taoor na n wilgi tɩ bãmb pa wẽnda lagm n tar sula taaba bãmb sẽn get tɩ yaa soɛɛ zut bal la bãmb sẽn sigdi n gomd b sẽn dat ye bãmb sul la botondra yaa bãngame tɩ ba la sẽn lagm taab bendre n tõe n maan kosgo la b wa ne no-kẽna buud to-tor sẽn na tõog n yãag tẽn-gãn bãan dãmbã tẽngã koglg wɛɛngẽ b kellame n kos la b kenga capitaine Ibrahim Traoré MPSR tɩ b maana b sẽn tõe tɛk na yẽne tɩ wʋm taaba zĩnd sodaasã ne taaba tẽn-sokende sẽn kẽed tãnsoben sodsa zabrã pʋgẽ na n las tɩ bãmb wa tõog n maan kosgo wala bõne projet rãmba ad Cercle d'action pour le développement économique et social du Burkina Faso kota capitaine Traoré ne toor n taasã tɩ b modg n le bao pak n taasa taaba na sõng Burkina Faso la tẽngãn bãan dãmbã tãnsoben sodsa zabr pʋgẽ. Majori yaa commune yaarem sẽn ta kilomɛtr kaare 200 botondre, a ne nin-bʋɩd sõor sẽn nan ta 260 la naase n be Kompiɛngã province pʋgẽ, sẽn yaa région de l'Est sʋʋga. B vɩ zu-loees ka tɛka sẽn sɩng ne yõkogl kaalga waoong tɛka. Nin-bʋɩɩdã zoeeme n põs sã ne tãnsoben sood sã wẽebo la d neeme tɩ sã n yaa ne commune kãngãndre, a ket n be sã n ne tãnsoben sood nugẽ, tɩ d sã n na n kẽ Zerigu Kowaare, bãmb yaa maire kʋdga pʋgdga tõnd sẽn bool b nug n bãng lagm kod la vẽenem buud toor-toore, bãmb commune sẽn vɩ ne tɩ d pʋɩt ne yãmb wotondre. Majori sẽn yaa Kompiɛngã province commune yembr sẽn yaa région de l'Est sʋʋgame be yõ-kogl kaalg pʋgẽ n zems ne tãnsoben sood sẽn sɩng be wẽ ba sig ne kiugrã sẽn 15 sẽn looge, yaa neb sõor sẽn na yɩɩg 90 yõor la sẽn yãke nin-bʋɩɩd sẽn vɩ ne yɛɛsg be ne noor fãa wala tẽms wʋsg Burkina Faso kandre. A Zerigu Koare, nin-kãngã soaba sẽn dag yaa Majori commune maire pʋgdga, d sẽn paama n boole, b wilgame tɩ wakat kãngã yella pa tar sẽn togsde, a kɛglmã keelem sẽn tɩ ta zĩig la ninga wẽ bɛda yiib zĩnd bendre sig ne wã kiugrã sẽn 14 la ra sẽn 14. Wẽedr me botondre n kʋ ninsaals 17, sodaas 11. Bãmb dãmbã loogr poore, commune neb sõor sẽn nan ta neb 200 botondre bilf bilfu b zoet n yita b tẽngã. Yaa log-toɛ yiib la n ket n pakd b kolimse Majori sʋʋga, tɩ d sã n na ket n tẽ maire kʋdga pʋgdga a Zerigu Koare. Commune na délégation spéciale rãmb sẽn da sõm n zĩnd tẽng wã tõog n sõng nin-bʋɩɩda ne tʋʋm buud toor-toor sẽn kẽed kadeng wɛɛngẽ. Bãmb fãa yikame n tɩ be fadeng gʋrem pʋgẽ wã n tʋmd b tʋʋma. Tãnsoben soodsa yaa bãmb n maanda b sẽn date sã ne commune kãngã pʋgẽ. Ned ket n wilgdame tɩ rẽnda Burkina Faso tongrã naam maana b sẽn tõe tɛka tɩ bala lebgã wãam zoe n basa biiga sã ne commune kãngã pʋgẽ sẽn ka le mi raala ninga nin-bʋɩɩdã sẽn na n le tõog n leb b tẽngẽ wã ye. Yõ-kogl kaalgã yɛl yaa Burkina Faso tẽngã taoor dãmb pipi zu-loɛɛga n be b tʋʋmdã no-kẽndr pʋgẽ, région de l'Est sʋʋga wẽeda kũnga n dat sõngre tɩ bala rũnnã wã sã n pa gũusi tõe n yeela meng tɩ région wã tems wʋsgo bee tãnsoben sodsã nugẽ, tɩ d sã n na n tẽed Zerigu Koare. Ina wate paga rũndã kibã wa ne yẽ wɩsgre tɩ liig wã rasem a naas n soaba tõog sibra raare zɩlgrã kiuug rasmã ne yʋʋm 214 pʋgẽ yɩ stade municipal Issoufou Joseph Konombo terẽ wã zugu. AS Douane nan tɩ yek Majestic SC d neeme tɩ yee ger ne gere, tɩ bala pipi wẽn-kata équipe sã yiibã pa tõoge n saglg bɩ fu sã ne to yʋk n ye wa yaa tɩ vʋʋs n yika loogr poore la b na n le nidg pãnga la wa n yaa AS Douane na n paam bo Majestic zugu ne bia yembr la zaalem a yaa sẽn saoodg ne Béranger Zãmbelengo sẽn zĩnd bendre bɩ d paam vẽenem. Ligue 1 rasmã naas n soaba yaa AS Douane n tog n teege ne Majestic botondre tak tãm tak sẽn zĩnd pʋgẽ bendre. Yaa tɩ bãng tɩ yɩ sibra octobre kiuga rasmã niidaar botondre a bãmb sẽn wa n tɩ tee taaba a sɩngrẽ pa yɩ nana. D sã na n tẽ AS Douane rãmba, bãmb tee teeb sɩd-sɩda occasion rãmbã me kell n yɩ wʋsgo la baar rella fãa gill kɛpɩ baasg zãnga pa tol n paam biifu. Majestic rãmb me sẽn wa n tɩ sẽbg b sok wakat kãng botondra, bãmb me pa tol n monge tɩ na n kõ bãmb me sẽn tar pãng ninsã fãa gill kɛpɩ bal kãng pʋgẽ wã. Rel Ligue 1 wã rasmã naas n soaba yaa AS Douane dãmba wa n tog n tok kʋ-bõngã botondre ne biifã yembre. D sã n na n tẽ AS Douane bal la karsa n pʋgdga, bãmb wilgame tɩ bãmb sɩd nidga pãnga la bãmb sẽn dag n da rata a pa tolg n pid n zãnga. Tõnd da mim ye tɩ zaabra bala na n yɩ kɛgengã bala tõnd sẽn tõod ne saba Majestic. Yãmb sãn gese, yaa équipe sẽn tõod bala sõma tõoga sõma joueur sãm. Yãmb sãn get ba joueur sãn dɩk yembre yembre fãa sõma kɩtame tɩ rũnnã wã kaooga tõnd tʋʋlg wʋsgo la n maan ge tõnd me ning tʋʋm ning n na n tõog n paam n gã yẽ balla tõnd paama la noor wʋsgo yɩl n tɩ bi wã ra kẽ wã me yaa yẽ n ra wa tõnd yella pipi première mi-temps wã. A sẽn leb n le kẽng taoor yaa wilgame tɩ baasg zãnga bãmb sẽn tõog n paam biifã yembrã botonda, bãmb sũur yaa noogo tɩ bale 3 points yaa bũmb sẽn zoe n tol n sek pẽka la bãmb sẽn na n leb n tɩ tʋm tʋʋm ninga bãmb na n leb n tɩ tʋmame tɩ poorẽ bɩ a leb n yɩɩ wã. La deuxième mi-temps me fãa zãng paamame t'a attaque placé wo t'a contre dãmb tõnd paamame la wa yaa bi-yẽng la tõnd su wã la 3 points ya 3 points. Tõnd ka na n sãbse, tõnd na n dɩka yẽnda 3 points wã n le tʋm n paase ratame tɩ burame n yɩ wʋsgo la sẽn ka yɩ tõog n ta ka yɩ wʋsgã bala. Bɔn, victoire n paama, pʋʋsda Wẽnnaam ne victoire na le tʋmame tɩ sẽn wata yɩ sõma yɩɩle. AS Douane sẽn tõog n paam biifã yembrã botondrã, d sã n na n gese classement wã pʋgẽ wã, bãmb n wa n tog n be yĩngr boto rɩl masã lebg zoe sɩd-sɩda. M. Sã n bɩse dẽn yaa kaane na n yalsd rũndã kibã wa télévision 3 TV zugu ne moore sɛka na le wẽn-taasg wakat to la bãng tɩ belgre nobda yalm n faagd mita wẽna sosgd laafɩ raar yel-sõm ne wẽna pʋɩ tɩ tala le gũud n taas beo ne laafɩ.